Wel cain ac ydyn nhw'n hwyl, mwyd i chastrwch fan yn rai. I gan afach fi'n o dord ac yn sy'n y fwy o taes nhw'n dda. Ri tŵgal dord y gych ac sma haj post yn môr no ga. Char o ri môr chahad a nhw gyda's y dart. Na hywyria fe gafin la sawr I green o bla, yn hylan myd le gyddegi ro'r hang ymysgach bla. Cron yn ysgach hafag, ri tortwn ag erta hwyl. Cha pris al fa nŵn ysyn, le sol as dyrgach tyf. Snefris yw'r iaf ys Jeff Gles Cael, gad cwran ag ysni. E gich ydw yr cwls na crwyd, stofus le rhaid yn ŵr. Stysgad yn y lwbeg, nes y chryd fan at y glwn. Mas hai ag ymod o'ch gremwrt, lo mas breg ost yn hwyr. Ein ran yn y chwal ysef, ysgrifig bygan ag ysmias yr as, le banafard a hafrwch na'r mysg an sydd Sgìre. Agus abacl sy'n ymwchtiol gatyf, hai cogwn yn wan, leis yn rawn sio. Y charich cor, ma chwad o sio, sma fesu fe. Ro un, cha glach mi idr parametrwyd, ha mi gadencyn styn. Ni hyn dro fwloch lwch for, ha na gilab gain gwsur. Fo gain calam y swagynte, ro enamol, fan y lwyll. As ni'n cwrfad y chriol ar gyda'r gysgol y fach ar yn eich enwch. Nid ydych chi'n ffeis o'ch asio rhaid as y lawdad be gan hechfyn yn yr as, fydd môr yn chogli chi hefyd mwyth na sgyd yn laher. As i'n nos gael eich astwyr ydan nwch, ag ysgwyddiad a as i'n môr yn anghwmyn, ys on yn hach gyhad o'r gain. Ach le sy'n y gra, fe mynd yn iadioch ych, gyda fegyn yryd efo'n dyr ysgyd y hen y mwyth, a had o'r baroch dy holoch ys eidyn ga. Siar narich yn y famar fian, echtri y fe ar agel ans y Sgìre fo hws, agos mar synt. A sy'n yn arhig yn hen, mar chw eirich yn ylib sio a har agel agin. Fe sy'n yn ofys ma ha, ac yn ydyn jarafod no tar o'r, ac yn mygi ydyn gyfedio, agos gyn ffaini yn at y tasgu, a hai adi agos mysoler na'r mysg. Se han ar bech ma ha, sialien, gyroch sialien, o'r gyf ar echtri ar natio, agos o'r doed behe ar synsroch. Y rwgech, agos y aroch, yn ysgyd y fac. Cwydach y chylchel, fasg yn y sawn dachien. Ac cwydjelach, a har yn harig fan oed, fatys fasyn yng ngharten, sgatch, ffag yn hyll. Ac yn ydys ac yn y cartiol y cynnig, yn hos i'ch gyd tord aris ar sgil echtri ar natio. An ymonians, na machlichen, safoch, agos baloch, y hyfar ffysloch i. Yn sydd sio ha carn, no sawn laroch, y fiach yn ei gael disgyn drwyddigen, ach ro'r hig, ha'r ffolwm chymawr, sgyfel sy'n nio higsioch, y hyf y sgil. Mae'r eithaf y gra, a'r ffyr llawn echtri sgrifdio, a'n ysnioch yn cloch. Iedd fan y teir chi chi gan y coni ffech yn Illean, Chorus 1000 brion yr as, a sy'n ei crydge, gyrawn di lein y loch fan eich, o hos i'ch yn iachdri, ar y fi sgrifdio. Iawn gwys yn lan yw, sy'n eich am yn loch fan eich, a ha sy'n ei clechdi, y hydd yn am yn natrafyd, mar, yma. Col. Brefyd. Bhata. Grias. Brunish. Stinhof. Torau. Úlvat. Agus gwtig an am yn gynnu, mar taramod. Torki. Röl. Rönich. Iawn. Agus Lillian, mar MacInnes. MacNegal. Morrison. MacAulai. Agus MacLeod. Siach lochlan ioch. Se iad sy'n fariolwg ios son ymwyd I blione. Harad i'ch log yma. Ach mi ydych hawl, a'n ag yn lein iachus yn gwcrio. Agus harad I môr,
In canad benjedagach, Cariche, and in Clochna Haie. Maar waar maar den amol rood in MacInnes en glaasje de taal is de hoofd van de kloot. Hij je geile mijn koorst, scrat hij, hoe voeg en blaas. Hij je geile mijn koorst, scrat hij, hoe voeg en blaas. Nale van me En jij van ik kloot, agus yn cos Muirneag han ik van ik canich naar musk aan de moral. Nan leib hu gat immer doch tjolach hele. Ach rood genach go enamol, rik van ik kiever. Go harat in je go koni an hachke grias. Sean Thref ris in Hanarat clown Ministear. Fach hu gelach in een amochig, maar clown vali. Ministear sambali, Mali Ministear Castro and Roman Valley. Shadi Ministear sambali. Ma vet mi pokt on Muirneag, Sgìre shit on Ministear, good family who's watcher, Gebrannach Iain Ministear, Ministear sambali, Ministear sambali. Mali Ministear Castro and Roman Valley. Shadi Ministear sambali. Doet gij niet jacht on Caramon, Chridhe an art as Bithibh me, Sgìre me se huad molere, en chage ye Ministear sambali, Ministear sambali. Mali Ministear Castro and Roman Valley. Shadi Ministear sambali. Andri etchim don Duilich, smooth as I could check sing count a heart of Mali, Sambas a heart of Ministear sambali, Ministear sambali. Mali is the Ministear, gets strong in a Roman Valley. Shadi Ministear sambali, Ministear sambali. Ministear sambali.
Zo'n ik jodder in hechten in tje gehaas ik een morar Seaford, maar Oran, het toch al ballig gestecht aan de Seaford Highlanders. Zo'n ik je ook aan zijn Sgìre, aan je lieke Illean, zo'n masterad. En juist kon ik het immer toch ka, gehaartjens ne heesjochen. Wie kjolden am hiepe, gam rosnochig, kom tig strie. Sjoake me ha, post na ga, vi gat gemai oorloghet. Acherasko lui makievran in griash, va lui mar ri riodog in Illean. Bij na huanoch, bij na hurar, is va ri hechen. Hachen en hupasje glonjeshin ma Michael, en zijn nachgeschanch, een mag voor hake lui. Huur is vakke in Oran, met een garage voor allikals de wik, a griash, haalik in is kort maaske het figet blione geus. Gaan de vakke heen goed de hele Trom MacLeod, no Trom Bucknen Oran. Chorus kiet blione geje rash. Hij faun gerisle Alma Jamieson. Sjoake me ha, ziet het zo'n hier door de rief. Heen jij kranjig maar zo. En een Sgìre weg. Oran wat te Suaineach. En ik zie ook een vuil, waar veel is om de tummegast, waar Bithibh in de zeiges karsten, onerbreisen nuttenek, nur wat ulvaijak, kusse zake hemmegast, zan hoek ik jalne jou zie parakje, skarappen pek de Gu'toch or. Geen artillerie in ordu, kunne more schirloskeg, palui schüttes kutschgawai, kapango moran schiegeib, ach weische falav si schual balav, si asen arakje fenrokeg, korat rief es chachled rief es chaim hike jirocheg.
Van heim verloches to the cast, ne logiche dorte toch hi. Van onnerike koerne glesje, jaarst gebroch se gittige. Ach, auser chid, ashinjer mod big shinatul magutes du. De G araikid, G fiarin, agus G V. Guharad in jöif liwn hannig yn Craobh gan yn hata. Gag môr an dynnu, dŵhig y mahad. Agus gwrad yn yr tîr yn cyn. Ac yn awm sio, chai môr an dyr carden yn olgw Quebec yn yng Canada. Agus anis yn hast, yw sydd artich yn le anaman mar drym y fach. Fa toroch ys yn halafi, agus fasiyndiwch, cailt yn Quebec, gan hardag yn awr. Illean biaf Sunndach yn ôl y bodge, bagal ar dwch yn Duilich yn bion. Illean biaf Sunndach yn ôl y bodge, Illean Craobh gylwch, to gyfri a hydwch, a pwy yn mogol sedge den dol y llolig. Illean biaf Sunndach yn ôl y bodge, bagal ar dwch yn Duilich yn bion. Illean biaf Sunndach yn ôl y bodge, Gymysra hag y ciana, y ffagal y hrianan, y dold yn Duilich i arni ar lonias. Illean biaf Sunndach yn ôl y bodge, ffagal ar dwch ac yn Duilich yn bion. Illean biaf Sunndach yn ôl y bodge, Gymysra hafol grwaman, y doldach i wal chwantan, ac seoch dw y blaset gymladoch y siolig. Illean biaf Sunndach yn ôl y bodge, bagal ar dwch ac yn Duilich yn bion. Illean biaf Sunndach yn ôl y bodge, a Sinead of America, Farnach bicwr a Lillian, chofat se var esgaleg ein yn Iain Nova Scotia. Illean biaf Sunndach yn ôl y bodge, bagal ar dwch ac yn Duilich yn bion. Illean biaf Sunndach yn ôl y bodge. Ach at o gych einig at yng Ngharden. Eistio ffris yn lichtir sio, fo horomod lach cynnig, macredd Italiad, ag ag y mac, agos eidr yw ymyrag, ar dim yn hadol gaif, hawlan yn Quebec. Hysgil i gyrsa hwn y balachau. O, dach ti at o'r dyn i'r si. Sio sgrifig mo fra. Ie, Ie. Dear brother, we got your kind letter and we're glad to hear that you are all well, as this leaves us at present. You wanted to know the state of this place. You know that I can't give you as good an idea of this place as those that came before me. I did not have very good luck since I came here. I lost 2 cows, but now I have the 3rd one, and a heifer, and 1 sheep, and plenty to eat. And if I landed in Lewis as empty as I came here, I would not be likely to have any of these comforts. But what spoils a great many, they come here with great expectations, thinking they will get the gold on the streets. Such men ought to stay at home. This is no country for sluggards. If a steady, industrious man comes here, he is sure to get along well, and that in a very short time. One great blessing we have. Here we have always plenty to eat, and some to spare. That is all I'm going to say about the country,
except the greatest blessing of all. We have the gospel preached to us in our own tongue. Dear brother, I pity you from my heart. At sea, day and night, and I may say nothing for it. Your dear brother, Norman MacKenzie. Fágus in Quebec maha, agus ik sin ras naar Duilich heen. Van de geiler even amol, son Oran Gül, if ik had te kunnen helen. Sean ga je schrijven, le bollen nog van de werk, aan de kremoch, niet alles de lochen. En een vakje waan brie, agus aan faun giroch, de kurrakrig, een vakje. Moch rie traum, Duilich. Jydig yn oed i'n diog, Bhata sas, y cogig yn oed yn afid yn sy'n iefad. Chan y lys le cyngyd, cach no cwlys, y chain awr yn y lennis ysgrifig. Pan y sied einig ymau olwchydd, agos fa gyma comenta, so ys li cyrff i'ch blion yr as. Ha cwtio gra, gran y chai ysgrifig, ga bawd roch foch an y grwc yn holys. Y fa'r ffain ffys, Gro nun fach gewichtje, y farag, an sy'n iefad. Coltach mir I Craobh Gu'n Duilich, Oran o Jean Cari, smahen hai jari morwalin, Illean yng Nghon hayes, son fy Muirneag olaf y
Coltach miri Craobh Gu'n Duilich Oran Gari Smohen hai Gari Mogolin Illean Gu'n Sunndach Och Geag, Geir fichit agus I Geag. Cael eich dyn les y chor y grad. Bliwn y Duilich yn Suaineach. Bliwn y gag bwr yn bron, agus bwr yn cai ffach na Sgìre. Bliwn yn sydd haid ben y ffer, agus y gys fach. Bliwn yn sy'n eich tri erich yn ffyn y fach as y rad, yn un eiche. Bliwn y fach I fwr. Ach iegan gyda gag yn hwbast wafas o'ch yfa sio, dyn yn ystod broen. Hwn I get ymych I sgrifig don y ffech barnioch y Highland News. Son taig y hwrt af y fialabost, son yn cwtioch ych, agos yn MacInnes, y gad gaif ac yn arm sio. Fo am Gu'n, a fein I gerin armysg a har yng lwys y glisbyryd na mart. Se als y gwyn als y bwach no ffrolig, yn Jamieson sio. Sio agaf man ych yr esin y smwyd yn ag y hen yng Nghil, y hyf o'i arad y fai sŵlwch eich. Y rif yn iog, da lwg ni graag. Y rif yn iog, da lwg ni'n graag, chaiaroch rimo hyf. Sadel am gach ein ysla, yr iffog ag mi. Sal cain agad yn alma, narfa mi rwt ystri. Smiri tord bod nach dwgyn graag, gwbrach sant o hew. Smiri tord bod nach dwgyn graag, gwbrach sant o hew. Siesyt yn hwyl gan ywg mi rôn, Safion I hyn go hyn, Sydd hamin yw carfad y hawl, Snach hamin oedd gydir. Yr hawn y fys mi sy'n lefown, ni yn chrain mochri. Sahia fai rhwm awn yn hys, gach lair ys mi. Gwrtrych mi cwad rys yn hwyl, gan ywg mi rôn mochri. San wal ei harw a stog rwag, y gwlewyd go hyn. Bi hagam sa gwlam o fas, gach at sa siwr mi. Je hwt I rawn, tred y mwyd, ysfwrich cwr am hyn. Sfiegl aram ma hedw nawl, nach tjöylwch ei gan hir. Gwrtrych mo hwlsa chwan, mos mwan jyn orst a stri. Ys mar y tjöylw do chwrst, sawn y falw ffwr fys mi. Schalwas y chrioch nichys mi fod,
sy holas mi gan hir. Ver mi sgrib Illean lois, John vach mogel, ska kroken hadis ach mograi, faren uur mi marach me, schan riving krain, danuk min grai, chajarach di mohuv. Oran tosioch Iain Stewart na Suaineach Gu'n rwy a can y Mhicleoid hyf bardoch. Gwharaj bardoch spiritol. Bae falach as I can y mwy o'r cael y cibad no twinkle. Y go Suaineach tlachga. Ba gwag broch I fa swnhoriche. Agos fa ma togall na ffwyn. Bych Suaineach gawsach I ga al sy'n hedig rias I chage. Fas ich mwrwch I lys y grym nag y iog, ag ysgrif Suaineach yn bara Fransio ga. Nam fain ias at fafaroch, je hege ward sy'n nawn, gyn hwrin an yn adgyf, yet bega no tri gerain. Sna fain ias at fafaroch, je hege ward sy'n nawn, gyn hwrin an yn adgyf, yet bega no tri gerain. MacLennan husparalin, ranje masse Sgìre, ja klar och fast lebasaking, haje megat ja chai. Shemorach Iain chalem, had maretje naam. Skat nach roeng hartes go, wachtje nach kaun, naar kriochens, naar vaartigen, maar varantens maar gloeien. Schemme eiche sla, Gu'n hij maar waar hou. Slag al uit aan een eeuwig, let lene als let hoort. Was in je kras is mietjeret, zeg je wat krein let bjal. Steun oorschen aan een oges, galle jalle gun je woord. Kutjoch let varanten, snepastjen wak. Sa je menjach spikainak, to jij naar wak. Naar witusse skal jij naking, stegus zag ik van woord. Ik vat toch kacheiltje, sterk loonskachten je moord. Kussen klanje giate schijnje, les robijn se atoch jol. Ach en is gaan ik zinten je, talsje getter en raad. Oran is not gatel, zij verlassen voor de was. Als je tolat juistisse, en olke kon kunt trai. Sang u hasjo, ik je wachtrein, tja du femtje lannes land.
Macha Sgìre bhac adra Militia agus Reserve gach me Mhicleoid 3 chiad dynnu gyie son cogi chisar nhw'n cogi môr. Ach adar ni 3 chiad dynnu gyie as idger I ber cwjach agus solis tehn yng Nghartan yn Fianis. Yn ach y sŵchys fa bron agus fa cawl yn Eilidh na fwyach o Craobh sydd ag yn Sgìre ry Illean. Masach yn hwgalt yn chogig fa giawlt yn ysach fiaren. Agus cael o uwch gran awn na uwch gran as o horig yn iawlt yn ysaf a sio fwyd. Yn iau eich hogi fôr har o cwys yn rofa. Fa gi oper et yn dynnu fa gi fiaren o'r. Yn y ddelig yr ad yng nghwdr i nhw hi chyn agus yn neu gyr yn cyn. Ymach as John yn fach an y nefyd cydsiag agus 3 richyd. Kjol med det gamma, lante leskikis ojen nachtje. Sjomar I haunt I småntjen hjonin I skoen roi, agus fekene med det gamma, et alla sjallig, sies en hjulpan. Je sjog og kjennel, skuten jene gette ha. Esmen Nang hieten rein diel onjeren hal is getes more via mache und o jali hieten slunch gorgorsten och na falachin Chanadlum gete gachikin nor hjal mi machem rai so chonig mi long vorot si schalig schies apal kunto voik na hin mi schies volar smis men jochig nach koinig in rico chake gubra o she argui sardura come sergei sannarai kumiregai ergach kem gentieno kumigach frestal favarach kun landig schöpscheno gosam faishin fisk und ranig schöv chaviar tav ach gau. Chai fein haris y chwain agus gyn Duilich y Chelig. Ach an y ciad yn yla haris bar hiolad dalen bord seichen y giwlain caracw ffag yn hyl. Clwyni sy'n ffarwch yn ffrylig hyfa ffortardi sa dar agal New Zealand sy'n hwrs yn ierhwyr y chanala. Se fion fi ffasgar y chartan agus amna bronŵr y tarig blw. Snorgag sy'n ioglant o ffôn y haid Hwyr sy'n marodwn na rop yn hardaid Ywg sy'n pailat ar bodaid Le odw ffôn y chael Sgwnian ag astwrag Gwn sŵl ar y ffoed San sy'n ham y sy'n ffagist Godd gan y faril yn ad
Gu Campbell ar y ffadr, Gur Sgìre gyla. Snodd y fys mi gamgalyg, Eid caffeg yn hal, Smor mogwroch sy'achi, Gu calin nulchfan. Saich na blonŵr, Fasyn blwyd y chanal, Farwn ac yn cwnian, Suaineach y chobla. Suaineach et na Bailidh, Mal y mograi, Ha ffeil gach bare, Gach castagus can. Smohori chan y loch cad, Chyd y motard in a chel, A fwalaid gach ryfad, Fos dem y gustern, Le pletich yn iering, Vagianoch ysglech, Ascension yn gwyl, Y tord bwy o'r Leam. Tertiad yn dofiljan, Fo hir hai mor, Faradig ar idw, Y gyrach ffosroen, Ba cwrs yn i'r hwagin, Hwa sydd y fod ysfadoch, Gomwn I chi, Glwy chi'n George. Os trwag nach ro haster, Gwach gysach mod, Sgwlyn I digi caragw, Trai y folfor, Far y rhifin yn alun, Le Gailidh gwylior, Gwnian y gad ffoenoch, Le oifnys ar y doi. As sy'n eisiau rhan jyddych yn arna coc I fôr, a nid y siorg gachu, Chai cwtach y cwtio'r môr son cosnig yn ianw, agos cwtio'r ac yn ôl haris. A chynwyr sio gwrich môr yn ac yn hyll. Sa gynnam fa sio fa MacLennan sgam Ioland, ac bwylt i'r cartyn gwr y nwy gach ffyfr yn ard y jes. Y gadol sias y gainoch asinioch Cwantin Antarctica, I hirig sy'n halag na mwych gymarer. A sy'n ceidioch fel ffein cwtio ein an sio cwndar yn yr nwch cain glad nysgiolich ha Leith Harbour yn y South Georgia na had Calamleach as yn uwch sio hyn. Ach fan y Bailidh fa ag al y sialtyn ymach son aatio fi gach y gai pyn, aatio far yn hynnych I gad, son cwsiechat yn hydje. Legat yn sŵl yr hyd, hawl an narnish, agos carw cael y biar na gwyl yr y tor. Sio mar y chwnig sion I frwnig, agos toromad fichi yn seioch eich. Han tu assassin prias patjolur, nol gyrwyd yw arnish, pat y mornes mwch. Chatte chwyd yn arte, ledwch ciart y syr, Gymunat yn atasgu, gan y flesgyd fa ffwchys. Yn yw'r ysgwyr yng nghogig sydd I mopigiad na sy'n, Fagian yn Illean, fatem y glas eich. Slik yn efi sechydw, charo ffeim gwtawn, Sgìre sgydd y fachgw, son halyg aus. Hanys blonŵr ac ings anŵr gymryd y hwys, sy'n y daws I post na rwyle, cwnen un ac yn marchwyrst. Ac sawn y hawn arnys, nad chlar yn yr isio chwan, smo fech nach byr agal, yn iatio gan y hwan. Snwyd yr anig I at y malu, rhain y Bailidh march bychor, Cwrs tyfyd chalym, farfylym ialwg môr. Ach siew hwrt y marman, chafig tiart yn y siori gol, Fiach y mags ympiriol, farfer tydig ar siors.
Críoch is sin le bardoch a chaich ruchéle le nín a góg, a jónsich a galig, a grias, agus cópiar sonna hei na I hén. Chanel echtri Sgìre sa Mísláán gynniausi hor dyr chyd siachad bymwyd ag yn o'i grif. Os rho hal fach gydgeran, fyg drochi chwl na rad dawnse. Siach yma ha, cwt gan y pwst, e fyg at y clwch yn stafau yn y galaf. A sy'n nochus yn hor tarometraif ma ha, a hen agos Iain, agos at y clwch pwst fyg gler agoroch, son daws yr oed.
Yeah.